Me mahi tahi kia rea ai ngā hua. Koirā te kupu tautapa a te Minita hou i ngā take whakawhanake rohe ki ōna iwi o Te Tai Tokerau. Hei tā Shane Jones e hiahia ana ia kia tīmata tonu atu te kaupapa a te kāwanatanga e tō ai te piriona rākau puta noa i te motu. Ā, hei tāna ki ngā iwi o Te Tai Tokerau, ki te kore rātou e pīrangi ki taua mahi ka hoatu ki iwi kē. Nei rā a Irena Smith. He whāinga nui, engari he poto te wā hei whakatutuki. I am in a hurry. Kia wawe ai te timata i ngā mahi, kua puta kē te Minita Take Ngahere ki ngā rohe ki te whakatakoto i tana rautaki piriona rākau. Ko te iwi Māori he iwi whai whenua. Ō rātou whenua e wātea ana hei whakatōtō rākau, ahakoa te Tai Rāwhiti, ahakoa te Tai Tokerau, ahakoa te puku o te motu. Nā reira, ko te piriona, ko te kaupapa piriona rākau, arā noa atu ngā mahi ka puta ina whakawātengia te whenua Māori hei whakatōtō rākau. I hui tahi a Jones me ngā rōpū whai wāhi ki ngā mahi ngahere o Te Tai Tokerau, he kaitiaki whenua Māori, he kaimahi anō hoki. Engari he mārō te kōrero, Me whakatikatika i a rātou anō e whiwhi ai he hua i ngā pūtea hou a te kāwanatanga. Me whakatōpū ngā, ngā, ngā rōpū Māori, ngā rūnanga waenganui i a rātou anō. Kau e haere takitahi nō heo nei pēnei me ngā kau a, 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 a Paraone. I think he's, um, he's absolutely right. I think um, another point he made was to uh, uh, you know, cut the raruraru. Organise yourselves, get together and and he's able to help. Um, so I think that was a challenge out to uh, iwi and hapu to, uh, to uh, tidy their own houses up. Ko te painga hoki hei tā Pita Tipene o Ngāti Hine, e kore rātou e nama nui atu ki te Karauna, engari kia tae ki te wā ka topea ngā rākau, kātahi ka whakahoki atu ngā pūtea. He kaupapa pakeke tēnei, i te mea kāhore kē ngā iwi whai moni, whai pūtea e hiahia ana ki te mahi tahi me ngā rōpū pēnei i a Ngāti Hine. I te mea 30 tau ka tupu ngā rākau, nā, ko reira ka taea te utu i ngā moni ko roa kē e tiaki ana i ngā ngahere. Hei tā te Minita anō, kua oti kē ētahi atu iwi pēnei i a Ngāti Porou te kī atu kei te rite rātou mō te kaupapa nei. Heoi ko te wero ki te katoa, kia kamakama, kei hipa te poti. Whakaritea mai te whenua kia tīmata wawe ai. Taku hiahia kawe waiho kia kia hia noa atu tau engari kotahi tau me te hāwhe, maru ana te whenua ki ngā rākau hou. Ko te tūmanako hoki kia kaua e tōroa te wā hei whakatū i te Manatū Ngahere hou e tōmuri ai ngā mahi matua, arā, ko te whakatō rākau ki te whenua. Irena Smith, Te Karere.